Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатуьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю Нохчийн Республикан яздархойн союзан правленин председатель, гӀоьнча, поэт, гочдархо Хаюри Инга. Марша йогӀийла. Маршалла вайла. Баркалла хьо кхайкхачу хенахь карийна программе дакъалаца ярна. Хазахеташ ю хьо йолчу. Ларамца нисделла хьо кхайкхар. ХӀокху аьхкенан хьалхарчу беттан юьххьехь билгалдоккхуш ду-кх оьрсийн меттан де. Цхьаболчара Пушкин де ала цунах. Иза ларам дац аьлла хета суна, хӀунда аьлча оьрсийн литературехь Пушкина йиттина произведенеш, цуьнан кхолларалла, и цхьа бух боцу хазна ю-кх. Пушкин ша дуьнен тӀе а ваьлла асар июнь беттан 6-чу дийнахь. Вай теш хӀокху и де тӀекхочуш, оцу денна лоре Пушкин ешарш аьлла мероприятеш дӀахьо-кх. Уьш конференцеш ю, семинарш ю, кхоллараллин суьйренаш ю, Пушкин байташ йоьшуш. Суна хаьа, шу яздархой кхойкху оцу мероприятешка. Инга, дийцахьа цхьа жимма цунах лаьцна. ХӀинца оьрсийн маттан де аьлла билгалдаьккхина ду и де, тӀаккха кхечу агӀор Пушкин де олу цунах, ткъа и ларамаза ма дац, хӀунда аьлча Пушкин оцу оьрсийн литературан меттан бухбиллархо ву. Цо оцу маттана йина реформаш шен хенахь жима ма хилий иза. Цо цу хенахь йина йолу реформаш тахана 200 сов хан яьлла, тахана цу маттахь язъеш схьабогӀуш бу-кх таханлера яздархой. Цу хенахь оьрсийн литература цхьа кхуьуш йогӀуш йолу хан ю иза. ТӀаккха Пушкинан хьалха хилла болу, дукха чӀогӀа дика бевзаш болу яздархой, поэташ Ломоносов, Тредиаковский, Жуковский, Державин, цара и кхечу къаьмнийн литератури иза гочъеш, иза Ӏамош, оцунна цу тӀе гӀолла шайн цхьацца реформаш йина, к примеру, Ломоносовн цу хенахь хилла теория, трактат о трёх стилях, там, высокий, средний, низкий бохуш, и шера церан. ТӀаккха церан хӀоранна шен-шен барамаш бара, шен-шен Ӏалашонаш яра. ТӀаккха Пушкино динарг хӀун ду? Пушкино и шадерг дӀанисдина-кх. Цара хьалхара гӀулчаш яьхна, Ломоносов, Тредиаковский, Сумароков цара. А Пушкино и шадерг дӀанисдина оцу маттаца долу хӀума, оьрсаша олу пластичный олу. И мотт пластичный бина-кх цо. Муьлххачу яздархочун язъян аьтта хир болуш. ТӀаккха цундела хӀинца таханлерчу дийнахьа 200 сов хан яьлча и Пушкин де билгалдоккхуш, и хӀора тахана вай Нохчийчохь даздина ца Ӏаш, муьлххачу къоман Россин пачхьалкхехьа даздеш ду-кх и де. ТӀаккха оцу денца хӀинца хӀора школехь аьлча санна, хӀора вузехь, сузехь, массо а меттехь даздеш ду. Пушкинские чтения олуш мероприятеш дӀахьо, конкурсаш дӀахьо, тӀаккха юха цхьацца вовшахкхетарш. ТӀаккха юха хӀинца яздархойн союзо хӀун дакъа лоцу? Тхо иштта долчу меттигашка дӀакхойкху-кх. ТӀаккха тхо дӀакхайкхича, жюри хуьлийла тхо, я докладчикаш хуьлийла тхо, я цхьацца хӀума дуьйцуш, цхьацца хӀума билгалдоккхуш, иштта. И белхаш дӀахьо-кх оха цига дӀа а йоху, муьлххачу а тхо дӀакхайкхичу меттехь, университет хуьлу иза, я колледж хуьлу иза, я школа хуьлу иза, цхьа башхалла яц. ТӀаккха юха и вай яздархоша оцу Пушкина маттана бина болу тӀеӀаткъам иза буьйцуш, тӀаккха юха кегийрхошна и марзбеш, кегийрхошна цуьнан кхолларалла йовзийташ, и кхолларалла царна марзъеш, иштта и болх бу-кх. Таханлерчу дийнахь Пушкин аьлла цӀе яьккхича, и Пушкин ца вевзаш цхьа а хир вац-кх. ХӀунда аьлча уггар хьо жима волчу хенахь, тахана со кхуьуш йолчу хенахь, оцу Пушкинан туьйранаш тӀехь кхиъна ю-кх. Йоккха книга яра тхан дас эцна тхан цӀахь. И цхьа аз ешча, вахьа юлуш яцара-кх Пушкинан книга. ХӀунда аьлча юха а, юха а еша, синкъоме хуьлура-кх цунна иза даима, тӀаккха цу тӀехь цхьа царташ хуьлу, берана язйина книгаш цхьа царташ хӀума доцуш ма ца хуьлий. Цундела иштта оцу Пушкинан туьйранаш тӀехь кхиъна ду-кх хӀинца дӀадаханчу бӀешарахь кхиъна болу кегийрхой, хӀетте а бу, хӀинца тӀаьхьа цхьацца кхин яздархой ма бевлий вайн, хӀинцалерчу кегийрхошна синкъоме болуш. Цу хенахьа Пушкин аьлча, массарна а везаш яздархо ву-кх иза, тахана а ву-кх массарна а вевзаш, великий аьлла цӀе яхана ма ву иза, ларамаза дац, хӀунда аьлча цо хазнех санна бинарг онда болх бу-кх хӀокху матта тӀехь. Дуьненахь вевзаш яздархо, классик, хӀинца билгалдаьккхира Инга. 200 герга хан ю и дуьнен чохь воцу, хӀинца ца хуучарна хаийта лаьа суна. Вевзаш волу сийлахь воккха яздархо дуьнен чу ваьллера 1799-гӀачу шарахь. Валар нисделла цуьнан 1838-гӀачу шарахь. ХӀинца цо дуьнен чохь яьккхинарг мел кӀезиг хан ю, Инга. 38 шо хилла-кх цуьнан. ТӀаккха дуьненна а вевзаш и произведенеш язъян мел похӀме хилла хила веза. Суна кхузахь билгалдаккха лаьа хьуна, цуьнан произведенешкахь цхьа шатайпа мотт бу-кх цо буьйцуш берг. И де билгалдаккхар уггаре коьрта бахьана и ду-кх. Цо шен говзаршна тӀехь масал гойтуш ма хилла. Масала, исторический прозан бух биллархо а ву иза. «Капитанская дочь», «Борис Годунов» бохуш, «Евгений Онегин», цо язйина и произведенеш, и ша исторический прозе. Да, и ша йолу и произведени хьажа, исторический прозан бух биллар. Оцу меттан бух биллархо хилла а ца Ӏаш, оцу исторический прозана им поэт хилла а ма ца Ӏаш, дукха хьолахьа, массарна иза поэт санна аьлла, иштта чӀагӀдина ду-кх иза. ЦӀе яхана ву-кх иза. Иза прозаик ма хилли, цо хаза нехан санна доккха ма хьегний цо. ТӀаккха цо шен маттаца, шен язъеш йолу говзаршца кхечарна масал гойтуш хилла-кх, и муха хила деза, мотт и гӀирс бу. ХӀора шен цхьацца хӀума лелош волчун шен цхьа гӀирс хуьлу-кх лелош. ТӀаккха яздархочун гӀирс и мотт бу, и мотт ловзо хаа дезаш ду-кх, и мотт, ас ма-аллара, пластично хила безаш бу-кх оцу яздархойн говзаршкахь, цхьа тӀечӀагӀбина, цхьа чу са а доцуш долу хӀума дуй. ТӀаккха цунах ешархочун чам ца кхета, цунах еша вон ма веллинехьа, цу сахьт дог долу цунна, тӀаккха цо и книжка дӀаешар, и говзар дӀаешар цунна синкъерам. Цундела Пушкино шен язъеш йолу хӀуманца масал гайтина, шен тӀаьхьа тӀебогӀучарна и муха хила деза аьлла иштта. Кхузахь хӀинца хьан ца дешна цо язйина долу туьйра «Сказка о рыбаке и рыбке». Баккъалла а хӀинца гуш ду-кх цуьнан произведенешкахь, мел боккха тӀеӀаткъам бина цуьнан оьрсийн халкъан туьйранаш, фольклоро. ХӀинца дукха туьйранаш ма дуй, вай кегий долчу дуьйна халкъан туьйранаш ду. ТӀаккха оцу халкъан туьйранашца цхьана могӀарехь дӀаиттина ду-кх оцу Пушкинан туьйранаша. Халкъан туьйранаш аллал оццул эгӀене хьаладаьхна-кх цо шиъ, хӀунда аьлча берашна чӀогӀа синкъоме хилла уьш. Цунна шен тайпа сурт хилла, тӀаккха, масала, хӀинца Крыловн баснеша, цаьргара масал оьцуш язъеш хилла цо. А Пушкинан суна муха хета? Иша цунна шен цхьа дуьххьара аьлла долу хӀума ду-кх цунна, цунна туьйранашкахь дерг а, цунна произведенешкахь, цунна говзаршкахь дерг а, цо цхьа ша дуьххьара аьлла хӀума хета-кх суна, суна иштта го-кх и, суна иштта хета-кх и. Суна схьахетарехь, Пушкин Александр Сергеевич, и муьлххачу къоман хиллехь, иштта вевзаш хир вара-кх и дуьненна. ТӀаккха кхузахь билгалдаккха деза, оьрсийн литературин аьтто бу-кх и. Иштта похӀме яздархо цунна валар. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа хьуна, Инга, вайна ма хазахетара школехь цо байташкахь язйина роман «Евгений Онегин». «Евгений Онегина» дукха метташка гочйина ю. И Пушкинан говзарша 200 сов меттанашка яьхна ю-кх уьш. Мел дукха адамаш вешна ву Пушкин, дӀа ойла йича, иза-м цецваллал хӀума ду. ТӀаккха хӀинца и «Евгений Онегина» тахана а театрашкахь кинош снимать еш, тахана а синкъоме а йолуш нахана. Иштта ю и роман в стихах, тӀаккха цу юкъехь мелла а цхьа эпистолярный жанр ю цунна, роман в письмах олуш. Иштта цхьа керла хӀуманаш дуй, оцунна царна марзйина-кх цо шен кхолларалла шен ешархочун. Тахана ойла кхоллало-кх хьан хӀинца хӀара вай дехаш долу 21-гӀа бӀешаре, хӀара интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ю хӀара, и массарна а хууш ду-кх вайна. ТӀаккха и ешарш, и схьаэцна книга ешар, къаьсттина кегийрхоша кӀезиг деш хӀума ду-кх иза, Инга. Царна и книга схьаэца еша ца лаьа, цара телефон чохь ешаш, йоьшург дукха хьолахь. ТӀаккха цунна мел боккха тӀеӀаткъам бу хӀинца оцу пушкинский ешарш беш берг, оцу къоначарна дӀахаийтар, йовзийтар цуьнан кхолларалла, цуьнан произведенеш. ХӀинца школехь ерг ю вай йоьшуш, Ӏамош берашна иза дика а ду, делахь цуьнан дуккха а язйина дика хӀуманаш ма ю, Инга. Кхин цхьа хӀума а билгалдаккха лаьа суна, хӀинца вайна лаьа-кх бевзаш болчу яздархойн произведенеш, цара язйинчу маттахь еша, билгалдаьккхира и. И яздархо, и мотт кхиош ма ву, Инга. ТӀаккха оьрсийн маттахь и еша лууш берш хир ма бу дуккха а. ХӀинца таханлерчу дийнахь оцу интернет-гӀирсаша и шадолу и ешарца долу хьал вай мелла а цхьа чолхе дерзина. ТӀаккха хӀара санна иштта хӀинца окху баттахь хуьлуш йолу мероприятеш ю, и цхьаьнакхетарш, чтенеш хуьлуш, я конкурсаш, я семинараш, я конференцеш. И санна йолчу мероприятешкахь и кегийрхой гулбеш, оцу кегийрхошна и дӀадовзийтар. Хьажал, и оццул жима волушшехь, оццул жима волушшехь, цо бина болу болх. Таханлерчу дийнахь Ӏа ойла йича, боккха болх бу иза. Оьрсийн мотт боккха мотт ма бу иза, нохчийн мотт, кхиберш, кегий къаьмнийн меттанаш ду. А оьрсийн мотт иза боккха мотт, пачхьалкхийн мотт бу, цундела цу тӀехь бина болу болх оццул жима волушшехь, тӀаккха царна масал ду-кх, кегийрхошна масал ду-кх тахана Пушкин, хӀунда аьлча оццул жима волушехь къахьегар, и къахьегамо цхьа аьттонаш бар, и аьттонаш цо язъеш долу хӀума, цо къахьегар цхьа ша, со яздархо ву, со яздархо язъярхьама ца язъеш, дика хӀума, цхьа хӀума аьттачу даккха, цхьа хӀума дикачу агӀор дерзо, цхьа аьттонаш бан кхечарна, иштта бина-кх цо шен болх, беркат хилахьара ша беш болчу балхах аьлла. Суна со яздархо хилахьара аьлла а ца беш, дӀа ойла йича хьажал, кхин Ӏалашонаш хилла-кх, на уровне государственного, вот, важности дина-кх шен кхолларалла юй, шен бина болу болх оццул лекхачу тӀегӀане тӀебаьккхина-кх цо. Уггаре коьртаниг шел тӀехь даха дош дитина-кх цо. Дитина. Суна схьахетарехь, суна схьахетарехь, хӀора яздархочун лаам и бу-кх, ткъа цо оьрсийн литературе юкъайиллина йоккха хазна ю-кх вай билгал ма-даккхара. Аса программа йолалуш билгалдаьккхира, хьо гочдархо ю. Пушкин произведенеш нохчийн матте гочйина юй, хӀинца вайн кегийрхошна уьш синкъоме юй те? Вай гочдархоша дуккха белхаш бина Пушкин нохчийн матте ваккхаш. Адам Ахматукаевс йина ю, цуьнан говзарш, тӀаккха Бархаджиев Хож-Баудис йина, Шарип Цуруевс, цара дика белхаш дина, уьш гочъеш. ТӀаккха со иштта гочдарш тӀехь болх бан йолаелла дукха хан яц, но хӀетте Пушкин ца веш муха Ӏийр ву, тӀаккха «Кавказ подо мной» бохуш ю и байташ, тӀаккха «Тазит» бохуш яра-кх цуьнан чекхъяккха поэма. ТӀаккха оцу поэма тӀехь дӀадаханчу шарахь болх бина, иза гочйина ас. ТӀаккха Москвара вай цхьа зӀене а буьйлуш, иштта хӀора шарахь хӀара пушкинский денош доладелча, Москвара, кхечу гӀаланашкара вай цхьа зӀене а буьйлуш, массанхьа иштта араюьйлуш гуларш хуьлу. ТӀаккха оцу гуларш тӀехь тайп-тайпана меттанашка яхана Пушкине говзарш. ТӀаккха иштта оцу гуларш юкъе вай гочдархоша гочбина белхаш а юкъе доьлху. ХӀинца дӀадаханчу шарахь Шарип Цуруеви, Адам Ахматукаеви, сан и говзарш иштта юкъе яхара-кх Москва арайолуш йолу гуларе Пушкине, байташ яра-кх уьш, тайп-тайпана меттанашка яхана. Иштта гуттар а иштта цхьа беркате беш болчу белхашка дакъа лаца лууш бу-кх вай, иштта цхьа хьанал къахьоьгуш болу яздархой, гочдархой. Мотт кхиорехь доккха дакъа лоцуш бу инга, вайшимма билгал ма-даккхара, яздархой, пачхьалкхан гӀуллакххой, журналисташ, хьехархой. ТӀаккха сан хаттар кхоллало хьуна, хӀинца тахана яздархой союзехь дуккха къона яздархой бу. ХӀинца церан араюьйлуш йолу произведенеш дукха хьолахь вай терахьца билгалдаьккхича, муьлхачу маттахь арайолуш ю? ХӀинца терахьца иштта билгалдаккха хуур дац суна, и хӀуттур яц со. ХӀинца тӀаьххьарчу хенахь оцу яздархой союзе ша иштта язош вара, ша иштта гайта лаьара аьлла, иштта юьхьаш веанера со, еанера со аьлча, дукха хьолахь иштта нохчийн маттахь язош хилар. И чӀогӀа мехала хӀума ду. Оьрсийн маттахь язош бу вай яздархой, дика яздархой бу, цӀераш яхийта хӀуттур яц со, тӀаккха церан говзарш вай Россин пачхьалкхан массо а маьӀӀехь араюьйлуш ю, журналаш тӀехь, гуларш тӀехь. ТӀаккха хӀинца окху кегийрхошна тӀаьххьарчу хенахь ас тидам бина хӀума ду-кх иза. Нохчийн маттахь иштта язъян лууш хилар, и нохчийн маттахь язъяр царна синкъоме хилар. ТӀаккха кхидӀа иштта цхьа дикачу агӀор, вай маттана беркате долчу агӀор дӀагӀур ду аьлла теша со хӀара гӀуллакх, Макка. Масала, ахь оьрсийн маттахь язош хилча, оьрсийн мотт таханлерчу дийнахь кхиъна баьлла мотт бу-кх иза. Иза кхио шорта баа. Иза кхио шорта баа бу-кх. Вай мотт тахана цхьа чӀогӀа чолхе ду вай маттаца долу хьал. Тахана вай мотт бийца лууш кегийрхой кӀезиг бу. Оккхуза Эсамбаева ураме хьо араваьлча, нанас шен берега буьйцуш болу мотт оьрсийн мотт бу. Ненан мотт аьлла цӀе яхана болу вай мотт. ХӀинца и ненан мотт матте дӀадолуш ду-кх, хӀунда аьлча нанас шен доьзалхочуьнга буьйцуш болу мотт оьрсийн мотт хилча, тӀаккха ненан мотт хуьлу иза. Цундела тӀекхуьуш долу чкъор дуй, яздархойн чкъор, цара и нохчийн маттаца царна иза чӀогӀа и синкъоме хилар, и цара яздан церан лаам хилар доккха совгӀат ду хьуна вайна тахана. Бакъду-кх иза, доккха совгӀат хилла ца Ӏа, билгал ма-даккхара, гочдархой бу инга хӀинца хьо оьрсийн маттера нохчийн матте гочдарш деш ю. Оьрсийн маттахь язбеш яздархой бу. Уьш хилча, дика ду-кх, вайн къоман литература кхечу къаьмнашна евза. ХӀинца тахана инга ахь кхуза еана ю хӀара книга, Тугузов Асланбека араяьлла, Шех-Мансур ю, хӀара-м дика хьалхо араяьлла ю. ХӀара ахь гочйина ю-кх нохчийн матте, вай лараме телехьовсархошна ца гинчарна гайта лаьа суна. ТӀаьххьара цуьнан араяьлла книга ю «Кунта-Хьаьжа». Энка суна хаьа, цу тӀехь болх бийр бу ахь Дала мукъалахь. Делахь араяла езаш, ахь гочйина Ӏалбек хьажа а ю. Мел доккха совгӀат ду и нохчийн маттахь еша луучарна. Вай билгал ма-даккхара, вай нохчийн мотт, ненан мотт, иза жима къоман мотт ма бу и, Инга. Вай кхиа ца бахь, и цхьаммо кхиор бац. Цундела и яздархой хилар, и доккха хӀума ду-кх, вайна хазахеташ ду-кх иза, Дала тӀаьхье беркате йойла церан. Инга, тахана, суна схьахетарехь, доккха совгӀат ду-кх берашна книга араялар. ХӀара книга а ю ахь еана. Берашна леррина а ю хӀара. ХӀокху тӀехь кегий байташ ю-кх, элпаш санна язйина. ХӀинца хӀоразза а и книга хьаэца ахь йоьшучу хенахь дукха хьолахь оьрсийн маттахь хуьлу вай бераш йоьшуш йолу книгаш. И хӀора элпан язйой байт хуьлу. ТӀаккха цара цхьа хьалалуцур долуш атта дош хуьлу, улле сурт йилле. Суна билгалдаккха лаьа, дукха хаза кечйина а ю, кхузахь суьрташ ду даьхна. И уггаре коьртаниг ду хьуна, Инга, берал. Аса беро ешале уггаре хьалха тӀе тидам сурташна ма бахийта. Операторе дехар ду хӀара уллора гайтар. Тахана хьо сцена тӀехь болх беш ю. КхидӀа а берашна язъян некат дуй ахь? Гочдарах лаьцна цхьа ши дош эр ду ас. И гочдар чекхдаьлла, и болх чекхбаьлла, книга араяьллачул тӀаьхьа хийла цхьацца яздархойн гонашкара бохучара цхьаццачара ойла хаттар дихча, и оьрсийн маттахь иштта кхеташ яра, и гочъеш къа хӀунда хьегна аьлла. Муьлхха а говзар хуьлийла кхуза, гочдар, я Ӏайха язйина, поэзи хуьлу иза, я проза хуьлу иза, мотт кхиор ду-кх иза. Уггаре хьалхара Ӏалашо и мотт кхиор, тӀаккха оцу хӀинца технически агӀор чӀогӀа хала болх а бара и, хӀинца ямб бохуш йолу стихотворный размер вай нохчийн поэзехь чӀогӀа хала нислуш ю. Иштта цхьа байтам дӀа нисло, а дин поэма я чӀогӀа хала ду. ТӀаккха и шадерг а, и цхьа къахьегар, и мотт кхиор, и шадерг а оцу нохчийн матте дерзор, иштта цхьа беркате болх хир бацара те аьлла бина болх бара аса. ТӀаккха цул тӀаьхьа «Тазйит», ас ма-аллара, иштта гочйинера сан. ТӀаккха ас юха билгалдоккху, и мотт кхиор ду-кх иза. Байт хуьлийла иза, я гочдар хуьлийла иза, я дийцар хуьлийла иза, башхалла яц. А хьайн маттахь язйина, а муьлххачу маттахь язйина, и мотт кхиор ю-кх иза. ТӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа гочйина йолу «Ӏалбек-Хьаьжа» а, Дала мукъалахь, хӀинца редактурехь ю, иза кеста араяла кечъеш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца берашна леррина йолу хӀара книга. Вай муха ду, хӀинца хьо туькана вахча, берашна и мотт Ӏамош, дуьххьара и элпаш довзуьйтуш, хӀуманийн цӀераш йовзуьйтуш йолу книгаш нохчийн маттахь чӀогӀа кӀезиг ю. Масала, Владимир Степанов бохуш ву, оьрсийн цхьа берийн яздархо. 70 шо долуш ву иза, тахана а волуш ву. 150 книга язйина цу берашна леррина. Вай и ша ерш вовшах тоьхча оццул хир яц. Цу цхьана яздархочо язйина оццул берашна книгаш. Тахана иштта и диъ могӀанаш дуй, хӀора элпаца цхьаьна догӀуш долу, ахьа ма-аллара, аьтта дешнаш долуш, беран сиха Ӏемар йолуш. Уьш язйина ю, Муса Ахмадовн ю, Дала гечдойла цунна, вай Ӏалавди Цуцаев бохуш вара вай, цхьа дика яздархо, цуьнан а ю, тӀаккха Махмаев Жамалдис «Самукъане абат» аьлла язйина иза а яра. Хьо туькана вахча хьаэца яц-кх и книгаш. Цхьа Делан къинхетам бу тахана и «СтелаӀад» журнал хилар. И «СтелаӀад» журнал цу берашна леррина. Оцу берашна леррина чӀогӀа кӀезиг литература ю вай арайолуш. Ткъа берашна арайолуш йолу литература муха хила езаш ю? Суьрташ цхьаьна хила езаш ю. Ю къеггина суьрташ цхьаьна. Къеггина суьрташ цхьаьна, хӀунда аьлча хийла хӀинца ахь цӀа яхача и мотт ца хууш долу берана ахь йоьшур ма ю иза. Ахь ешар цунна иштта синкъоме дац цу тӀехь долу суьрташ санна. Бакъ ду-кх. ТӀаккха хьо уллехь ца хилча, оцу суьрташ цхьаьна, оцу суьрташ тӀе гӀолаш дӀа ойла йича хуур ду цунна оцу могӀанаш хӀун боху. Цундела хӀинца ас цу тӀехь, цу книги тӀехь бина болу болх, хӀинца оцу суьрташ дохкуш, художникаш, тӀаккха юха и суьрташ дӀанийсош, оцу компьютер тӀехь болх бина. Уьш шаберш кегийрхой бу, уьш кхиъна бевлла цхьа профессионалаш бац уьш. ХӀинца и берашна ас и язйочу хенахь, оцу беран и мотт марзлур бацара те, иштта и Ӏалашо а хӀоттийна. Ткъа цул сов, и хӀора байт ешча, и хӀора биъ могӀа бешча, оцу юкъехь цӀе ю, вай нохчийн цӀе ю. ХӀора байтехь. А вай нохчийн цӀераш юкъера дӀайолуш хилар вайна хууш ма дуй, хӀинца вай чӀогӀа Ӏарбойн цӀераш тахкар марзделла вайна. Бусалба ди марздаларца кхеделча, и хӀума, и шадерг вайна хууш ду. ХӀетте а вай вари дайша техкина цӀераш иштта цхьа юкъе. Тахана цӀераш дӀаяьлча, кхана кхидерг дӀадаьлча, цул тӀаьхьа кхидерг дӀадаьлча, шадерг дӀа ма долий. Цундела и цӀераш а цхьа жимма хьайоьшучхьана, хьажа, дас йоьшийла, нанас йоьшийла, кхечу хьажа сан оццул цӀе йоккха хӀара аьлла. Цунна а самукъадер ду, тӀаккха шен беран хӀара цӀе тиллича ма, хӀинца таханлерчу дийнахь сайн ден-ненан цӀе Забур суна чӀогӀа хазахийта-кх, хӀинца оццул со жима йолчхьана, суна и хаза, суна цхьа къена цӀе хийтара, и муха туьллур яра. А тахана суна и чӀогӀа хаза цӀе хийта-кх. Цундела и цу вай цӀерашна тӀе тидам бахийтархьама, берашна и цхьа жимма церан маттаца йолу Ӏуьйра чӀагӀъярхьама язйина яра-кх и книга. И доккха совгӀат ду-кх берашна. Инга, ахь билгалдаьккхира-кх хӀинца тахана вай арадевлча хуьлу иза юкъараллин транспорт, хӀинца Эсамбаев бульвар. И вайна бӀаьрга гуш дерг ду и. ТӀаккха гуш дерг, и бакъдерг ма дай, оцу къона наноша шайн берашца буьйцуш берг оьрсийн мотт бу. Цхьа кӀеззиг хуьлу-кх ненан маттахь хабар дуьйцуш бераша. ХӀинца суна хаьа, Инга, хьо къона нана ю хьо, боккхачу бертахь доьзалан нана ю хьо. ХӀинца оцу хьайн берашка и нохчийн мотт бийцийта, царна и марзбан, цуьнга безам кхолла, ешаре безам кхолла эр дара аса. Ахь хӀун ду хьайн доьзалехь? ХӀинца суна теша лаьа-кх, вайга хьовсуш къона дай-наной хир бу, ахь дуьйцуш дерг царна пайдехь хир дара-кх, цара и хьаэца лаьара суна, цара хьоьга ладогӀа лаьара суна. ХӀунда аьлча хӀинца хьо гочдархо ма ю, Инга, оьрсийн маттера нохчийн матте гочдарш деш ма ю хьо. ТӀаккха оьшуш ду шен маттахь деша деза, шен мотт хаа беза, Инга. Вай ма ца боху, кхин меттанаш Ӏама ма де. Уьш хаа деза, вай республикера ара ма девллехь, бийца безаш берг оьрсийн мотт бу. Делахь, хьайн хӀума цхьа дӀа а теттина, тӀехьа а теттина, и доцуш санна тӀеэца дезаш ма доций кхечу къоман хӀума. ХӀинца Ӏилманчаша тӀечӀагӀдина цхьа хӀума ду. Къам далар шина тайпана хуьлу боху. И къам долу адам дийна дӀадаккхар, физически олу цунах, я мотт дӀабалар. ХӀунда ду иза мотт дӀабалар къам далар? ХӀунда аьлча оцу мотт дӀабалар царна дӀадолуш гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, Ӏадаташ, культура, шадерг дӀадолу оцу матта, царна цхьа мотт дӀабаьлла хуьлуш дац иза. Масала, иштта Ӏилманчаша тӀечӀагӀдина ду, ахь буьйцуш болчу матте, культуре доьрзу аьлла адам. Иза тӀечӀагӀдина ду. ХӀинца таханлерчу дийнахьа и оьрсийн маттаца вай гергарло тасадалара, иза дукхахьолахь оцу телефонаш царна доьзна ма дуй. Вай оьрсийн мотт ма Ӏамабе ца боху, я Ӏарбойн мотт ма Ӏамабе ца боху. Тахана шен мотт дӀа а тесна, шен дерг дӀа а тесна, хьо кхечу хӀумане тӀеверзар иза нийса дац. ХӀинца оцу берашна и дешар марздар, хӀинца уггаре хьалха дан дезаш дерг хӀун ду? Чохь нана, да, ша телефон тӀехь Ӏаш, телевизор хьалхе Ӏаш, берашка еша аларх тӀаккха нийса ца хуьлу. Бераша оцу дас-нанас деш дерг до. Тахана тхан чохьа дуккха книгаш ю, тхан хӀора баттахьа ши библиотека ю, сан библиотека а ю, оцу берийн библиотека а ю. И хӀора баттахьа масех книга эцна оцу библиотеке дӀахӀоттош ю. Масала, ас царна хӀинца деш дерг хӀун ду? ХӀинца и телефонаш дӀа а елла, ас хьажим царна и маршо лой, маршо ахь царна еллачул тӀаьхьа оцу дийшарца хийра болуш. Уьш ахь тидам беш, ахь уьш ларош бу, хьан бӀаьрго уьш лоцуш ду, цара лелош дерг, тӀаккха йо ахь телефонаш хьаэцна дӀа а яхана, ахь уьш битича, тӀаккха уьш юха оцу дийшарна тӀеберза. Сан цхьана юкъана дийнахь сахьтана ловза бакъо лора ас доьзална. Цара и книга ешча. И книга цара ца ешна, и бакъо церан яа яцара. Цундела иштта марзбеллара уьш. ХӀинца таханлерчу дийнахьа оцу берашна и вай мотт марзбеш уггар хьалха аса къоначу наношка эр дерг хӀун дара? Шен чохь и бийцар, шен чохь иза царна марзбар, цул сов и нохчийн маттахь арадолуш долу хӀинца таханлерчу дийнахь чӀогӀа къегина хаза ду-кх и стелахь журнал. ТӀаккха цу тӀехьа вай массо а яздархоша язъеш йолу, берашна леррина язъеш йолу говзарш ю, цул сов гочдарш ду, оцу берийн леррина язйина йолу баснеш хуьлуш, я туьйранаш хуьлуш. Уьш гочйина, хьажал мел нисделла журнал ду иза тахана. Хаза ду. Къеггина сурташ цу тӀехь ду, хӀетал-металш, байташ, туьйранаш, дийцарш, цхьацца оцу берийн и мотт Ӏемар болуш. И журнал муха оьцур дац иза? Муха оьцур дац? ТӀаккха цу тӀе язвала мегаш ма ду цига? Язвала мегаш ма ду, тӀаккха цундела язвелла вацахь, цу туьканашкахь ду уьш. Цундела нагахь санна иштта хӀара хӀинца таханлерчу дийнахь санна дӀадоьдахь, и нохчийн мотт юкъара дӀаболуш бу бохуш долу хӀума оцу тӀе кхачар кхийраш ю-кх со вай. Дала мукъалахь, теша лаьа, аса тӀе кхочур дац, делахь а, тахана пачхьалкхан тайгӀанехь нохчийн мотт кхиорна, баржорна, ларбарна кхоьллина ша долу хьелаш ду. Тахана вай иза вовшийн бийцичхьана уггаре коьртаниг, тӀаккха берашка ешийтичхьана. Делахь цхьа хӀума ма ду вай билгалдаккха дезаш. Нохчийн мотт ахь буьйцуш ца хилча, нохчийн гӀиллакхаш ларло ма дац вайга. И ду-кх ас аьлларг, иза ду-кх и Ӏилманчаша аьлларг хӀун ду, ахь буьйцуш болчу матте, культуре доьрзу адам бохург. Церан Ӏадаташ ахьа оьцу, масала, иза вай оьрсийн мотт бийца марздела. И мотт юкъара дӀабаьлча хӀун хир ду, а мотт хьан дӀатесна биттича, ассимиляция олу хьо, кхечу маттаца дӀа уьш ву хьо. Масала, жихо вай Пушкин вийца доладелча хьажал, оцу Пушкино бинарг хьажал, оцу матта тӀехь бинарг мел онда болх бу. Юха тӀаккха билгалдаккха, со яздархо ву, со поэт ву аьлла, шен цӀе кхио а ца гӀерташ, мотт кхиийна-кх цо. Цундела тахана оццул жима волушехьара, 200 сов хан хьалха, 200 сов хан хьалха бина болу болх тахана кху дийне кхаьчча и беркате болх хиларна. А вайна тахана вай доьзалехь вай мотт бийца хала ду-кх. 200 хан дӀаяьлча, цо оцу маттаца бина болу болх бахьана долуш вуьйцуш ву-кх, цуьнан цӀе багара юьллуш яц-кх хӀинца. Цунах кхеташ хила везаш ву-кх хӀора а. Тахана вай Дала дуьнен тӀе даьхна ду-кх, шу бусалба а ду, нохчий а ду аьлла. Цундела вайна уггаре герга хила безаш бу-кх вайн ненан нохчийн мотт. Бакъ ду-кх иза. Инга, мел халахеташ делахь вай программин елла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца тхох цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна, Дала мукъалахь, теша лаьа-кх. Нохчийн къоман кхидӀа а хьекъал, доьналла а тоьар ду-кх шен хӀума лардан. Аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду и, массо а хенахь хьалха хьежа везаш вац, цигахь хӀун ду те бохуш, цхьа жимма тӀе а хьажа а ма веза. Сан къомо хӀун лелийна те, иза муха даьхна те? Уггаре коьрта хила ду-кх нохчийн къоман шена тӀе мел хала киртиг хӀоттарх, цо хӀоразза а нохчийн гӀиллакхаш лардина, нохчийн амалш ларйина, нохчийн мотт ларбина. ЦӀера даьхначу хенахь хьайн мотт бийца хьуна бакъо йоцучу хенахь, хьайн маттехь къамел дан бакъо йоцучу хенахь вай тоьлла болу яздархоша ларбина, Ӏалашбина хьабеана ма бу и мотт. ТӀаккха тахана оццул маьрша яц, тахана вай муха ларвор бацара и? Тахана вайна тӀехь хадийш йолуш ма дац и. ХӀора а цундела боху аса, кхеташ хила везаш ву-кх, уггаре коьртаниг, доцца аьлча, мотт иза къам хилар билгало ю. Бакъ ду-кх иза. Баркалла программехь дакъалаца. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла шун. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин елла хан чекхъяла герга яхна, аса шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш яра гочдархо, поэт Хайури Инга. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.